Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebenarnya ini obat yang paling cepat sembuhnya ya. Jadi kalau misalkan kita minumin ke anak sesuai dengan dosisnya ya, itu kayak kalau udah sakit tuh ya sembuh gitu loh. Intinya nggak sembuh sebentar terus sakit lagi, intinya nggak seperti itu. Kayak penyakitnya tuh bisa minggat gitu teman-teman. Nah, ini obatnya harganya cuma 6.000. Ini Stosetin ini obat mantul banget, ini dari zaman dulu ya. Dari zaman dulu obat ini udah lama. Bisa meringankan demam, sakit kepala, hidung tersendat, bersin-bersin, batuk. Ini kalau udah diminumin, kalau aku tuh anakku minum 2 kali aja tuh udah sembuh. Tapi kalau udah sembuh itu udah nggak sakit-sakit lagi gitu, ininya gitu. Pokoknya ini bagus banget. Saya sarankan ini, tapi dilihat-lihat sakitnya ya. Pokoknya dibaca aja sesuai. Yang penting kalau teman-teman sobat nice itu pakainya itu sesuai dengan dosisnya, insya Allah aman-aman aja. Ini untuk anak-anak usia berapa ya, kita lihat. Ini untuk anak-anak, ini rasanya rasa jeruk. Untuk anak-anak ini harus dosisnya. Ini untuk anak 2-6 tahun teman-teman. Nah, kalau misalkan anak saya ini kan usianya baru 1,5 ya, berarti ini 2,5 mili separuhnya, 2,5 mili gitu. Jadi harus sesuai ini. Kalau 2-6 tahun itu toh, berarti saya harus pakainya separuhnya. Kan anak saya usianya setahun 15 bulan, itu berarti setengah sendok takar ya, minimum setengah sendok takar. Ini harganya cuma 6.000 aja, 6.000 aja nih harganya. Ini tulisannya ya 20.000 toh, tapi ini saya belinya cuma 6.000 aja ini. Di apotek tuh belinya 6.000 aja. Obat ini sudah dari zaman dulu ya, Stosetin, bebas alkohol. Nah, ini anaknya udah sembuh, sehat, makannya lahap, luar biasa. Ini seharian ikut mbahnya, ikut keluarga lah, ditambah kulitnya tantenya gitu ya. Ini kalau Sabtu Minggu itu insya Allah full time sama saya memang saya usahakan full time sama saya. Oke, itu aja sharing dari saya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.